Maya payabak po. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala naman po din makatuking intentions. Kapasalamatan na pong Jose Pepe Hison, Myla Gomez, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Marjorie Garcia. Para kang healing ng Rolly David, Mariano Castro Jr. Para king malalagwang kapaldanan ng Josephine Lac, Marlita Palomares, Raul Gopez. Para king alananggang kapainawaning kaladwadari, Domingo Sr., Domingo Jr., Conchita, Aurora, Nestor, Natividad, Nenita, Erlinda, Nancy, Maria, Roger, Puring, Librada, Jefferson, Gaudencio Kinkayang 40 Days, John Paul, Reynaldo, Celestino, Carlito, Wilfredo, Clara, Ligaya, Cesar, at ning maldang kaladwaking purgatorio. Pulianing Diyos,
Kilagin ng ipaan po ng anak po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya na ginutamong Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka ang timurin. maya pa yabak po kay kaingan, King Aldoy ti gaganakan tala, ating sablang guardian angels tamo, ating banal at ingat, abinyan ng Diyos, king balang metong kay katamo. Yabatang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang tala pa, at pagsisyan, din kasalanan tamo, at ang yarampay lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikami tutubod karing ang helming talaingat, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikami tuturo kay kaming maging kaluparing anak ang mga lati arapan ng Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Igang kay kaming santungan at kambilan, ang Diyos ming panaligan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ang Diyos sa may pahintutu pakaluluan na katamo, at king pangapatawad rin kasalanan tamo. Dala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, king malugod mong pami talaga, tutuburan mo laring banal mong anghel, banmingat kay kami. Tingiran mo sa ring kay panalangin, pagluwalo mo kami, kapamila taning karelang pamanganlong, at busa mong makapakira kay kami king biyemo, kambera, manggaman kapilan. Iriadon mi, king kapamila taning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ing banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Mamasang ibat, king libro ning Exodo, ing ginunga na, itubod keng makauna kaya kayo, ing metong anghel, ban ingata na kayo, king kepong pamaglakbe, at isadsad ketang lugal, asidya ko para kaya kayo, pakiramdaman ye, at tuparan ing sablang sabyana kaya kayo, eye lalabanan, uling ako ing mitubod kayo, at ena ipanupaya, ing nanumang kapaglabanan kayo,
Dapot nung maminto kayo keya, at daptan ing sablang yuyutos ko, maging kasalang dako, ring kasalang yu, at kalaban, ding kalaban yu. Munaya kaya kayo, ing kakong anghel, at idala na kayo, king labwad da ring Amoreo, Heteo, Perzeo, Kananeo, Haveo, at Hebuseo, apawa kong paglipulan. Amano ning Ginoo, Salamat kin Diyos. karing anghel ning Ginoo, penabili na ka, banmingat kaya ka no karin ka man munta. Karing anghel ni Ginoo, penabili na ka, banmingat kaya ka, nukaring kaman munta. Ing ninumang lalapit, king kakatas-katasan na Diyos, at manatili, king lilong ning kayang kayupayan, malyari ng sabyan, ika ing kakong santungan at kambilan, ika ing kakong Diyos, akakong panaligan. Karing anghel ni Ginoo, penabili na ka, banmingat kaya ka, nukaring kaman munta. Iligtas na ka king sablang panganib, at karing makamate salot, karing kayang pakpak, lukuba na ka, ingat na kaya ka ibyena, ing kayang katapatan, yang maglualo. Karing anghel ni Ginoo, penabili na ka, banmingat kaya ka, nukaring kaman munta. Ala kang sukat pitakutan a panganib, neng kabayngan o neng aldo, karetang bigla nalulusob, ni salot, katakap ning silim, o nanumang dewakan, ama kamate, neng aldo. Karing anghel ni Ginoo, penabili na ka, banmingat kaya ka, nukaring kaman munta. Alang dugpa kaya kang dewakan, ni salot amiras, king kaya kang tuknangan, karing anghel ning Diyos, penabili na ka, banmingat kaya ka, nukarin ka man munta. Karing anghel ni Ginoo, penabili na ka, banmingat kaya ka, nukaring kaman munta. Puriyan niya ing Ginoo, ikong sablang anghel na, ikong talasuyo ng tutupad, king kayang kaburian. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ita, lepitan dering alagad di Jesus, kitang dakaya. Nining pe kamarangal dili king kayarianing banwa. Inaw sing Jesus, sing metong anak malati, at pe patalakarane, arapanda at ngara, at ngana. Tandaan niyo ini, nung kayo maniliwa ugali, at maging kaluparing anak, kapilan man kayo miyabe, karing pagarianing Diyos. Ing peka marangal dili karing pagarianing Diyos, yapintang biyasang magpakumbaba, at maging kaluparing anak kayo ni. At ninumang tanggap matula, king antikaniting anak, halang-halang ka na ako. Ako yung kayang tatanggapan. Pangilagan yung lilibakan, ing metong karing mga lating deti. Sasabihin ko kaya kayo, ding angel da karing banwa, at ilo kapilan man, king harapan ng ibpa ko. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Ay pa, habak pa si Bay kay po. Kita pong high school ko seminaryo.
At kaklase king kasiping kaya palang bali, karing kay may kilala. Among Pep, Father Pep Bakay. Karing kaya po may kilala, kay may kaklaseng elementary. Miras niya, may kaklase kaya pong high school, mag-umpisa ang high school, hanggang king mayari kami. At ngayon yung close at best friend, among Pep Bakay. Pwede po, uling masanakya ka na ako. Kanita, patse, muli kami. Sabi kayong mumuli, Florida. Iba't patse magbalik. Sabi kami naman, pero uling bunsuya karela. At talagang baby re pa rin at China. Pati rin nga rin ha. Patse inatad de, kaya be kumiyatad. Sa akin kita sa kenda. Kakasesesesed eh. Pero patse kami magbalik seminary, kaya nga adwa, sabi kami, bali po, panabilin de pa ka na ako rin kapatid na. Panabilin de pa rin imana. Arne nga na. May pabore ning wali mo. Nga na. Aling bunsuya. Talagang spoiled job. Habong Pep. Ano pa mong mas malati. Ito nga ka rin malating kaklase mi kanita. At siyempre, intindihan mo yung kahit na rin pamilya na. Kasi karela, talagang alandog pang lango king bunso. Nyama kanya ng alab na namo, babat tsonde. Alab na namo, ngating maningat kaya. At itapin king nungalalo, di ako, nung kayabe na ako. Agyan po tang ating king outing. Balo na mag-outing. Lalawin ming wali mo. Nya, bali po, aranasan ko yung maging yaya. Aranasan ko yung maging yaya. Yung maningat. Nilawin kaya. Siyempre, penabilin de ka na ako. Kailangan maingat siya. At ngayon ko agagan ka, ang po pangababalikan. Alam mo, ngayon yamong Pep, metong niya po ka rin magaling nga pari. Kaklasik eh. Yang may kaiking radio station ng Pampanga. Nya kahulagada po rin maningat ama kanyan. Kata pong lalawin ko rin mga kwaltang atin lang yaya ding anak da. Nung nukar niya mula yung anak, tokyan itang yaya. Nung nukar niya munting anak, at suya naman itang yaya na. At po tang makabalita ko, gyan kay ngaliwang bansa, nung makananong pating yaya, dadaw na yung biyan na kitang anak ingata na, at tinapong milyaring makanyan. Kesa aking anak, yung manasakit, yung yaya, yung may sakit, tinulak, mapaparalis yata yung anak, tinulak na yung yaya yung anak, at yung may paralis yung Pilipinong yaya. At balo tala puret ang haliwa, maningat anak makanyan, inapan tuturo ka rin anak, ingatan daw. Huling katolik pula. Tuturo daw mangurus. Atin po kanitang ikit ko. Atin ikit po kanita. Ren kantang pang misa, ilang bado na ning anak. Ingatan na ning maningat king anak. Kiniking Italy. Filipino songs la po. Liturgical songs. At later on, as ng kasanting, may balak laking pangakatoliko rin ng pamilya. Uli na nining yaya. Ako po kwaranasan may kamakanyan. Uling kaya makanta kabagwa anyang anak kepa. Pero ima ko kakwento kaya napon. Anya palang malatila, tinapang yaya. Ba? Sabi ko kang ima ko, royal blood ka pala. Nga ako. Anyang ikamina, ikanandiling meningat. Yan ang diling meningat ima ko. Kaya kami, 5 kaya pa mong may kakapatid. Buseben, mas makwal tala rin ako niyang anak lang eh. So anyway, parang ngalyang ini, kareng tala ingat dong ini. Taman may karanas sigurong makanyan, maningat kaya katamo, ding simple la rin pamilya tamo. Pero kung may gagana ka, anyang may binyag tamo, maging royal blood tangan. Uli nga niyang may binyag tamo, may bilang tamo,
keng masayang pamilya ng Diyos. Ating metong panimulan, itang balang anak na, pikaluba na katang yaya. Spiritual yaya. Iyayang itamo kakit, bang ingatan da katamo. At yapin po yung pagmasusyan tamang yan. Kapag masusyan at kapigaganakan, karing kakatamong spiritual yaya, then guardian angels. Then guardian angels, para kay katamo, larawan nila ng kaluguran na kataning Diyos. Pakamalno ng Diyos, din ng kay. Uling meto nga malugod, ay ima or tatang, ay napabirendeng anak na, gawa ng gana para king kaligtasan at ikanawara. At dinipin po rin, guardian angels tamo, din na nakatamo ng Diyos, metong at metong kay katamo. At intamongan. Kaniting kapaniwalan tamo rin guardian angels, para ka rin lang nga nakamalati. Nya ating larawang kanito, habang tametong larawan, habang mag-step ya keng batu, ing metong ayanak, kaya batatin danom makanyan, karetang batu, ating mong guardian angel, keng gulot na. Bala mo pang anak lareng guardian angels. Pero ali, huling harapan ng Diyos, manatili tamong mistulang anak. Totally dependent on God, our Father. Inya, kataman na lakuan din guardian angels tamo, ang gaking tumuha tamo. Uling rini, ilareng patnube tamo, bang ipanwalo king karokan. Bang ilang sit-sit kaya katamo, king kayapan. Papapuwa kalingwan din pelikula ng Dolphy at yung pelikula Dolphy. So, Dolphy, kaya ba't niya mong metong guardian angel, Dolphy yan naman itsura. Itang good angel. At niya namang metong demonyito. Dolphy yan naman itsura. Dene nga duwang ligid-ligid kaniling inimon Dolphy. Itang Dolphy anghel, ang po yung Dolphy demonyito. Siyempre, miralaban ba? Ang katulala po rin ba kanyan Pero siyempre itang dolping anghel, itsit-sit na kanin dolping tao, itang mayap. May pakiramdaman ng demonyo. Paglokwan na kanyan. Una yung demonyo, siyempre, di ba? Ingka na ako yung gusto, may pakiramdaman ng anghel yan. Kasalay sa ikin. Kanyan lang po rin Pero yung pong imagination ko naman ang kakeng tutmata mo, milulutan na rin Nyapin ng Diyos, lalako rin, guardian angels sa mga mo. Uling agyangin demonyo, alab na namo, akuaning kaladuata mo. Tsula rin ng guardian angels, bang sit-sitanda katamo palagi. At itang mayap at matulid, itang gusto, itang para king Diyos. Yan kaya katang palaging tokyan. Huling nasa na ng Diyos, ing may bebetang ang kingkayapan at ang gaking kaya katamong kamatayan. Yan inipin po yung aldong ini, pasalamatan tala rin guardian angels tamo. Pero liwa mo retang spiritual yaya, na siguro aldo na ining pamiparangal, pamipasalamat, pati ka rin kaya katamong talagang yaya in person. Reta pong maninga talaga ka rin anak. At pangadita, intriga ka rin spiritual yaya tamo. Sana maging mayap lang talaingat ka rin anak. At itamo po, nung mitutuburan tamo po pang mitutukan, bangingatan deng aliwa. Mananasanan dating anghel, tayranda ka tamo. Kitang gustong pamaningat karin taong makatalagang sesenta mo at ipagluwalo. Amen. At ating mga kapatid, ang kaluguran ng Diyos at dili na ng
anghel at talahingat, bangi panwalo, king sablang peligro at karokan. Yatad dalaret sa batang kaidwan at ngatang makibat. Ginoo, ari daring anghel, pakirandaman mo, ing panalangin mi. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Para king kaya katang bansa, ang tabayana ni sana, ning kaya makapasubaling anghel, king pamipatalakad ng metong alipunan kristyano, ang makabate king ustisya, pamipante-pante at lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Para ka ring misasani king herehiya, dikil ka ring karelang maling turo, magbalik sana king karelang pamiisip, at akit de ing magligtas ng plano ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Para kaya katangan, mi kamatampatasan ng debusyon, karing kaya katangang hel, at alayingat, kapamilatanan ning pamaglalang, king karelang pangatsu, at pamakitambayan kareting darapat mayap, no karin paman, at kenu paman, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O malugod mingin pa, pasalamatan da ka, king sa pababiya daring anghel mo kaya kami, amani batan kaya ka at king kaya kang anak, ang ginuming Yesu Kristo, manggaman king alangang Amen. Dito po mag-offer, magpilata na po kinibutan. Manalayan kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ibang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo, itindaon karinggamat mo, king kapurit ikiligaya ng king lagyo, king kaya katami kasaplala at ning mabilog na Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo retingayin, adaralami king karangal, ding banal mong anghel, lalam ning alarang likat apamaningat, ikabos mo kami, king sablanang kaligaligan, ning deity, adidalam na keman sana king tula, ning bielang angga. Itiadan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka antimorin, yat na yorem puso yu. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa. Diyos king alangang galubos mayupaya. King pamamuri karing tapat mong anghel at arkanghel. Pupurian mi mo naman ing kaya kang ligaya.
Huling king pami parangal mi karela, parangalanda ka, ikang karela linalang. Ing ningning da, papakit na ing kekang degulan. Alalagpas king kaya paning kabilugan na melalang. Kapamilatan ng Kristong ginumi, ing maulang hukbu, ring anghel, magsayaya king kekang ligaya. King pamanyamba tula, gagami ang kekaming dalit ng kapurian, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyarilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyene, kaling kayang disipulo nga nam, tanggapan niya itikongan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, yung daya ng bay talangang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Data niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo iba, ang kamatayan at pamanyabli na may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ang biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu. Ganakan may iba, ang Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyatu, ban biganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatid ming pepaynawan at maninayang sibling niya, lalo-lalo na di Jose at Rosita, ading alapang mayang unabye, kambiyan na pang Antolin. Pakalulan mo kengan, gaan mo kengan karapat dapat magkamiting bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupayang tuto, kagumning Banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alanganga.
tuking amayan talapangabos at mibog kibalan ng turu, nga tamang yaning mangangas manalangin. Igabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bahan king kasaupan kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantihan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan, ing ginuman tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipong may kakapatad, masaya tangin ang pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan. Yung kordero ng Diyos, ay milalako king kasalanan ng ato.
Non tamang mayaw, iski nga punan, ng kordero. Ginoo, Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka. ka, dapat iyang kasmi nga mano mo, kumayap na ako. Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw ako, parang ikaw na lupa. Sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin ako, nakataas sa aking kamay, magagalang na aawit ng papuri iyalang. Ngunit ako, ikaw, habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwina'y taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit ako. Si Claude, tamo po. Panalangin kang San Jose, itangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nubuan a Birhen Maria, kaya ka in Diyos pinibala ni inganak ng bugtong, kaya ka in Maria binili na in kapananigana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao, nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, apon sikanan pilubluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang morok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan po. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipit, apa mangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalan dakal a kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal a tao. Adwan mi ngini keko, imbalikdan mo kaming mipmunlugod, at iatchat me kaya kami, ing makaulo mong gamat.
Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantiyanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo la, ring taong mitatukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mapat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapon mi pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. Ating gawan dayti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalin. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin doktor, narsis, ating sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanang kang kapainawan, detang mayang unabi. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikakayap ding sabla, at ban makasap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Mananan na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayin lub at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsaktal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indo ni Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulanan mi, nunebagkus mo kami ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanumanan na Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulo naming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pasiknangan mo kami, kapamilatan ding sakramento, ning biyalang hangga. Kapamilatan ning kasiwan ding kay kang anghel, tayran mo na keman sanang makatuntun, king dalan painturo, king kaligtasan at kapayapan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka timurin. at bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipahing tuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. umeta ng ini, king lugod, at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dakat po salamat at maya pa oras, kaya kaingan po. Cristo bininyaga, impami ikaw anitanga, bendisyon ng Diyos dawit noa, kakatayang babakala, masanting yaing balita, ake kami panibala, ni Cristo yang sangke kandala, lukaring na impundana. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples,
Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio Agentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusyo king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapyo karing balang vikarya. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu, karing pakakalulo king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya, ibat karing kapatad tamong mi pagkalaman, king Cruzada de Penitencia, i Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katatawlian, ing katlong dake, yapin ing milablab, o mipagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasosyan, mayariya, king metong abanal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasosyan na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon, karing kakatamong kapagmasusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda, ring kakatamong official broadcasts. Abi-abi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may payang ganing Diyos. Ngayong pa, ang po ni Anak, ang po ni Espiritu Santo. Ang kami